Үтүө күнүнэн Амма улууһун Эмистээҕи Чуораанчык уһуйаан иитээччитэ Константинова Наталья Владимировна ааптарскай оонньуута. Айыы оҕотун сиэрин айана. Оонньуу сыала оҕолору сиэрдээх быһыыга-майгыга, өйгө-санааҕа иитиигэ, өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин, итэҕэллэрин, төрүт култуураларын дириҥник оонньуу нөҥүө үөрэтии, үөрэтии, өс хоһооннорун нөҥүө тыл саппааһын байытыы. Бу оонньууга Айыы үөрэҕин бэлиэтинэ Аал Луук мас устун айан буолар. Оонньууга икки буолан оонньууллар. Кыттааччылар уочаратынан кубигы быраҕаллар, кимиэнэ элбэх ахсааннаах ол бастакы саҕалыыр. Оонньуу саҕаланарыгар сахалыы таҥастаах куукулалары Айыы суолун саҕаланыытыгар туруортуубут. Бастакы оҕо кубигы быраҕар, хас точкалаах кубик түһэр да, оччо килиэккэни иннин диэки хаамар. Хайа баҕарар хайысханан айанныан сөп. Лабааттан лабааҕа хааман тахсан иһэр. Өскөтүн, оонньооччу сэбирдэх ойуутугар тиийдэҕинэ, оонньотооччу тута сылдьар карточка сэбирдэҕин уруһуйун көрдөрөр оҕоҕо. Холобур, итиннэ улахан киһи от күөҕэ сэбирдэххэ өс хоһооннорун ситэрэн этиэхтээх. Холобур, сүгэ кыайбатаҕын, ону оҕо салгыыр, сүбэ кыайар. Отонноотоххо оҥоойук туолар, оҕо салгыы этиэхтээх, үлэлээтэххэ үлэ бүтэр. Өскөтүн оҕо сөпкө таайдаҕына, сэбирдэҕэ бэйэтигэр ылар. Онтон оҕо араҥас сэбирдэххэ түбэстэҕинэ, үтүө үгэстэри хартыынанан көрөн эппиэттиэхтээх. Остуол биир өттүгэр араҥас өҥнөөх сэбирдэхтэрбит сыталлар, онно сөптөөх ойуулар. Бу ойуунан көрөн оҕо манна сөп түбэһэр сиэр, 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 сиэрдэри ааттыыр. Холобура бу хартыынаҕа оҕо айылҕаҕа олорор, онтон сиэрэ айылҕаны харыстаа. Бэйэҕин көрүн. Бу сөпкө аһыы олорор, бу сууна турар оҕо чэгиэн чэбдик буол диэн. Сөпкө эппиэттээтэҕинэ оҕоҕо сэбирдэҕэ биэрэн иһэр иитээччи, эппиэтин билбэтэҕинэ утарсааччыта сөпкө этэн сэбирдэҕи ылыан сөп. Ким элбэх сэбирдэҕи хомуйан, айыы суолун устун айаннаан үөһэ чыпчаалга тиийэр кыайыылааҕынан буолар. Бу манна көрөргө курдук сахалыы сиэрдэр хас лабаа аайы сурулла сылдьаллар. Бу сиэрдэр бары итиннэ ити сэбирдэххэ киирэ сылдьаллар. Болҕомтоҕут иһин махтал.